Lupakan duka dan lara, mari gembira bersama di TVRI Sumsel. Mana tepuk tangannya? Masih semangat? Masih. Yakin? Cewek-cewek masih semangat, Dek? Masih. Ngapa, Dek, dak semangat, Dek? Ya. Terima kasih adek-adek sudah datang ke studio TVRI untuk nyaksikan langsung acara Lenggang Palembang. Tadi ado penari yang cantik-cantik kuning ni, nah. Bedelau-delau nyingoknyo dah, eh. Oh. Dari mana penari tadi? SMK Negeri 4 Palembang. Yo. Penari-penari itu memang harus cantik. Mangko lemak nyingoknyo. Tapi yang idak do cantik boleh jugo nari. Misalnyo tari topeng gitu. Bisa, hah? Nutup rai, idak, bukan seolah-olah, seakan-akan, sekonyong-konyong. Nah, adek-adek, Lenggang Palembang kali ini, oh, kita belum kenalke dulu, ya? Belum. Kiri kanan, oke. Mang Yan kenalke dulu dari sebelah sini. Dari mana, adek-adek? SMK Negeri 11 Palembang, yo. 11. 11, 11 kan? SMK kan? SMA. Yang ngomong SMK kan siapa? Yo, SMK, SMA samo bae deh, ujung-ujung nak begawe. Tapi beda bae. SMK. Ini SMK, eh? SMA. SMA Negeri 11. SMA Negeri 11 kan, iya. Ada apa nih, aku nyangkut-nyangkut dengan kamu ini, eh? Oke, yang sebelahnyo? Ya. Yang di belakang sekali tuh yakin itu anak SMK ya? Itu. Anak SD dak boleh masuk, Dek, eh, untuk SMK. Ya, terima kasih, Dek. Tepuk tangan untuk kamu. Ini. Adek-adek nih. Wow. Jangan ladas kamu, eh. Balek kena marah emak, eh. Jam 2 baru balek sekolah, ye. Ha. Kemano bae, ngelinting kemano kamu, ye? Ha. Makasih adek-adek sudah datang. Terima kasih adek-adek penari, ye. Sudah nyoget, kagek penutupnyo ado penari lagi. Terima kasih ibu-ibu dan bapak-bapak guru sudah hadir di studio, ye. Ya, tanpa ibu-ibu dan bapak-bapak guru ni, kamu dak mungkin ke sini. Karena dak pacak disposisinyo. Terima kasih juga kepala sekolahnyo, sudah ngirim-ngirim ke sini. Jangan kapok-kapok, nyingok terus acara Lenggang Palembang. Nah, acara Lenggang Palembang kali ini judulnyo Ngayal. Lain ilusi tu. Kalu ngayal ni seandainyo. Gaya ni, cak Mang Yan ni kan rainyo kan ganteng idak, sedeng-sedeng bae kan. Nak pengen pacar yang cantik, nak beduit, nak belagak. Cuman apo? Meraso ganteng, misalnyo kan, kaco di rumah dipecahke galo. Biar aman. Nah, Mang Manunian, Mang Hanan, Mang Gobok, samo Mang Sani, Ridwan, dan Wawan, Cek Rina, ngibur kito. Tetep masih ketawo, masih semangat kan ketawo? Masih. Hati-hati kalu diembek ke sini, kek, siap-siap, eh. Jangan, itu namonyo rezeki kamu. Iyo. Makonyo jadi wong tu ngangkat antik-antik dikit. Ya, kito jingok judul ni ngayal. Kapal api masuk Palembang. Banyu tenang jadi gelombang, kalu ati Mang Cik Bicik dak tenang, nontonlah acara Lenggang! Kalu kito belajar matematika, cakep. Jangan lupo belajar biologi. Cakep. Kalu kito jadi orang kaya, pasti senang hati. Kau nak bepantun? Pacak aku. Coba. Eh, bos, eh. Ha, anak kito. Dio ni lah mangkat aku haji. Aku nak kebantah. Apa? Apo kito pernah nikah? Anak aku. aku, bukan anak kau. Kalu anak kito, berarti kito punyo anak. Ai, kau. Aku nyingok kau nek. Aku sebenarnyo nak mutah, Wan, nyingok kau tu, Wan. Tahu dak? Dio ni yang merangkatke aku haji, eh. Ye, John, eh. John namonyo. Dio pacak merangkat kau naik haji? Iyo. Bukan berapo ikok anak kau? Oh, limo. Duo, kito bekompromi tadi duo, aku yang limo. Ngapo aku nak limo? Anak pertamo ini. Yang keduo? Yang keduo, tigo, empat, ado. Oh. Kau lemak, Wan, anak kau limo pacak naik haji. Aku semilan anakku. Jadi? Idak katik yang naik ke haji, semilan-semilannyo naik ke dara galo. Kau tanyo dio, bener dak? Abah diberangkati oleh dio. Bener dak? Ha. Bener. Ganteng dak anak aku? Woi, ganteng. Anak kau saro? Aku bae, ah? Anak wong kayo. Anak wong kayo. Ciri-cirinyo, ciri-ciri wong kayo? Nah, ciri-ciri wong kayo. Perut ke depan galo. Iyo. Kamu? Kau jingok. Kau setengah kayo? Bukan. Ngapo? Miskin. Miskin. Iyo. Aku bangga jadi wong miskin, Pak Sira. Ngapo? Karena berobat gratis, besuntik gratis. Oh. Itu, eh. BPJS mayar jugo. Idak, aku idak. Idak. Dapat dari kelurahan. Masuk keluarga miskin? Ado suratnyo, surat keterangan miskin. Naik taksi, naik pesawat idak mayar. Terajang ke bawahnyo, Pak. Idak. Ngapo? Gawak surat tadi. Oh. Iyo. Lanjut. Iyo. Cak ini, Nan. Tahu dak? Kau, dio lahir be di dalam pesawat. Pikir kau. Ah, apo? Biasonyo kalu wong lahir itu kan di dalam rumah sakit. Dalam pesawat dio. Wong kayo. Berarti kau nikah dengan pesawat? Hah? Kau kawin dengan pesawat? Oh, dio beronjol di pesawat. Terang nian kau ni. Ado wong miskin, Wan? Hah? Wong miskin dak pernah naik pesawat. Miskin. Aku ngomong-ngomong pesawat, Wan, waktu di Bandara Talang Betutu yang baru. Yang baru. Hah? Talang Betutu tu yang lamo. Yang lamo, yang baru? Yang baru dak tahu. Yang bandara baru ni apo namonyo? Soekarno Hatta. Soekarno Hatta. Yo. Oh. Nah, jadi waktu nak nyuci tangan, iyo, dari mano keranan ini nak muka? Oh. Kuintekke, Wan. Tombol dak katik. Ai, jiku buntu ini, cak. Kapan dijawil, metu banyunyo. Berarti keran ini layar sentuh. Tahu dak? Aku beduo naik pesawat samo dio. Iyo. Wong duluan keluar galo. Kau bangga naik pesawat, aku naik wong rumah, idak cerito ke? Apo? Kau tu dengar dulu aku cerito. Nah, maksudnyo, maksud aku, maksudnyo naik ke wong rumah dio tu ke rumah sakit. Sakit. Dari naik becak, rumah sakit. Rumah sakit. Nah, dio ni agak bengak. Caro wong miskin. Wong miskin. Miskin. Oh. Nah, jadi ceritonyo mak mano ini? Jadi mak ini. Dio ni kan samo aku ni samo. Samo lain. Samo bengak. Itu. Salah. Salah. Alah kelemak kau. Kau tahu dak, Talang Betutu tu siapo yang muat? Ha? Dah malek. Aku nanyo dulu. Iyo, pasti bukan kau jawabnyo. Bukan. Oi, oi. Aku yang ngesahkenyo. Iyo. Anak. Penonton. Nasib bae wong buyan beduit. Anaknyo yang nawoke dio. Pak Pesira. Ah, mirip dak? Siapo kau? Siapo? Oh, siapo? Kau ngomong dak mirip, sini. Ngomong dak mirip. Sini, sini. Sini, tengah sini, sini. Nah, ngomong sini. Di mano letak dak mirip? Perut samo. Ha, apo dak mirip? Belagak anak-anaknyo. Eh, emaknyo belagak. Ah, kau dak tahu Regina tu siapo? Siapo? Hah? Siapo? Bini Rapi. Jadi kau dak percayo dio? Dak percayo. Ini papa, papi, umak, umak, manggil siapo? Panggil, panggil. Siapo? Pipa. Ah, panggil. Hah? Siapo? Papi. Oh, papi. Dio ni biaso besekan kalu ngomong. Wong kayo. Wong kayo. Dio wong kayo tu ngomongnyo pelan-pelan. Iyo, dak galak macam wong ini. Oh, dio kan galak. Wah, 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 wah. Dio dikit-dikit. Iyo. Santun. Santun. Ah, iyo. Panggil apo? Ah, apo? Wah. Dedi, Dedi, Dedi. Ah, Dedi katonyo. Jadi lah. Iyo, pasti nggak biaso jadi tu. Iyo. Ini kalu makan, no. Ah, sudahlah, yo. Malam hari. Iyo. Hah? Malam hari makan. Bukan labi-labi dio tu. Dak, Dek. Dak percayo, eh? Iyo, dak percayo. Awak dak percayo, apolagi kami duduk atas sini. Jadi mano? Apo dio cerito? Nan. Yo. Kito ni, ye, tau dak? Kau bisnis apo sekarang? Aku, Wan, rencananyo buat sinetron, Pak Sirah. Seluruh budak sekolah SMA diajak kalu main film. Mulai dari TK, SD, SMP, sampai perguruan tinggi. Dek. Rai sutradara, percaya dak? Sayo percaya dak? Ngapo kamu dak percayo? Sini, sini. Tanyo. Iyo. Iyo. Cantik, mantap. Banyak duit. Kau dak tahu, dio ni lagi nak nyingok dulu, dio ni dulu. Sudah, sudah. Kalu kamu nak tegak-tegak, iyo, di IP bae. Iyo. Iyo, sudah. Sudah. Percaya dak? Dak. Duduklah dak percayo. Aku yang dak percayo dengan awak. Itulah, nah. Nah, intisarinyo, yang lain pulo nak masuk. Nah. Jadi tahu dak, manajer kito, Lemari. Manajer kito tu namonyo Lemari. Iyo. Ah, sudah, kagek masuk grup apo, iyo, manajer Lemari, kamu? Lemari. Manajer kami lagi ado sini. Kamu keluar apo dio nak masuk? Dio masuk, nak datang. Alah, kelemah kamu tu kos-kosan. Hah? Iyo, dio datang. Kalu kito meli laksan, ya, jangan lupo meli pempek lenjer. Ya. Diperkenalkan, ni seorang manajer. Iya, aduh. Abangnyo samo. Ya. Ya, ini samo. Ya. Aku? Apa? Abang jugo. Oh, iya, cuma dikit abang. Abang itu kalu bahasa Inggrisnyo merah. Merah. Pak Manajer. Oi. Mak mano bisnis kito sekarang? Gampang. Nah. Pokoknyo kalu kau orang duo ini nak masuk film, kagek ku masukkan ke TV yang paling besak. TV rusak. Dites dulu. Iya. Action. Ngomong kau beduo. Hah? Jadi, dak usah tes lagi kami? Oh, tes. Ngapa nak dites lagi? Tes. Nah, yang nak dites itu kalu kito minum kopi. Kalu kini kan sudah, apa tu namonyo tu, sudah tinggi senimannya. Seni, boleh betul. Seninya tinggi. Lah, tinggi. Jadi, dak perlu lagi dites. Ya, cukup dijingok bae. Iya. Langsung masuk. Heeh, oh, kemana ini saya? Apa itu? Security saya. Security. Iya. Nah, mana security? Oh. Nah. Maaf, maaf, Pak Toko. Eh, jangan toko. Saya ini manajer. Ini ada telepon. Wah, dari Brunei. Halo, Pak Cik, saya di sini. Anu, sambut saja. Iya, iya. Iya, iya. Bukan manajer baru ketemu HP. Kan ada gambar aku di situ. Kenapa ini rame banget? Oh, itu penonton. Oh, penonton. Pak Toko, Pak Toko. Eh, ini siapa? Pak Toko, Pak Toko. Ini yang rame ini penuntun. Ah, iya. Penuntun kamu ke alam barzakh. Jangan, kami belakangan be, dululah kakak dulu. Kagek dulu, manajer. Iya, iya. Ini siapa? Ini sekretaris saya. Ini sekretaris. Ini security. Kalu kau nak tahu nyawa, Bukan, alangkah kecik security. Nah, ada pantun. Kalu kito beli laksan, Iya. Diperkenalkan nih security. Iya. Kalu nak security, kito main sekecekan bae. Kau ke sini, saya ke sini. Apa ke sini? Apa ke sini? Besak anak aku dia itu. Nah. Nah. Mano? Penonton. Inilah security dari planet antah berantah. Kalu lagu ini judulnyo Hitam Putih. Kau yang hitam, iya, ini yang putih. Bukan, kalau cak ini, ini budak keciknyo. Nah, ini ingunannyo. Apa dia tadi? Apa dia, apa dia, apa dia? Oi, dia bukan main-main, itu ngarah ke balak itu. Aman aku marah. Dah, berarti akor. Kito kan nak buat film. Peran untuk dewasa ado, ado, untuk anak-anak ado. Ado. Bukan, kalau boleh tahu itu butuh dana berapa M? Itu untuk sementara ni perlu dana 3 M. Oh, 3 M itu di rumah ado 5 M. Yo. Yo. Tenang be. Ini ya, kamu kan di dalam syuting itu kan perlu makan. Iya. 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 Aku galak jualan. Bukan makan di dalam syuting. Hah? Kalu makan di rumah makan. Iyo kan, wong itu kan makan. Iyo. Nah, aku bae yang itunyo kagek. Yang aponyo? Suplainyo. Hoi, kito ini bagi-bagi tugas. Iyo. Nah. Bintang film. Bintang film. Aku sutradara. Sutradara. Nah, ini manajer. Sekretaris. Untuk makannyo bagian ini bae yang kecil. Nah, iya. Soal makan memakan, aku bae makan. Iyo, aku nyiapke makanan itu. Kalu makan jangan dilibatke dio. Kagek wong salah makan disangkonyo ayam anak-anak. Oh. Ayam anak. Ayam anak-anak apa ni? Sudah, Pok. Sekarang intinyo. Inti sarinyo cak mano? Inti sarinyo. Kamu buat film, aku nak nyiapke dulu makanan. Iyo. Makanan remis. Iyo. Eh, payo nak, kito balik dulu. Anaknyo. Kito anaknyo. Pesawat Boeing sekian-sekian sudah nunggu. Kito balik. Aduh. Ai, katek-katek naik pesawat, awak naik becak. Koan. Iyo. Lemak kalu dio naik becak. Dio itu dewek lagi tukang becak. Kalu Iwan itu dak katek potongan nak naik pesawat, naik mobil. Dio tu nemenlah naik darah. Nah, pokoknyo nak naik apo terserah. Penonton! Jangan ke mano-mano, kito jeda iklan dulu. Lanjut balik lagi di acara Lenggang. Mane lah, rombongan wong tige tadi kak ni ngomong nak syuting, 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 syuting tadi. Ape kamu, Pak, balik dak, Pak, tadi, Pak? Ayo, Pak, sini. Penonton! Bentar, Mang Yan megang dadonyo, lho. Agak iramanyo, agak irama rock. Duk, duk. Duk, duk, duk. Agak gugup. Tapi ganteng, eh. Ah, Bapak pasti lah, kami nak nanya dulu, Kakak. Lah aja, eh. Siapa namanya Bapak? Nama panjang, nama pendek? Eh, nama panjang, nama pendek. Ngomong. Nama panjang Bapak siapa? Ucok. Ngomong apa tadi? Strong. Nama panjang Strong. Sini. Sini, sini, sini. Dah, kena ingat. Agak dulu sini. Ai, Pak, alang kena inginnya, Pak. Apa dia hari ini? Aku nyingok rai kau dingin, aku nyingok rai kau. Kau tadi ngomong apa? Ucok. Ucok. Oh, dia mengenal ke dirinya Ucok. Wajar. Oh, ini kan guru awak. Siapa, Pak? Penonton! Ciri-ciri murid yang durhaka adalah yang ini. Ucok. Bukan guru deh, kan siapa kau? Kenal, Pak. Hah? Oh, guru. Guru. Nah, Di. Ngape uji kau tadi kau bukan guru? Kalu anak ngani, Pek. Ngapa manggil bapak ini Ucok tadi? Nah, dak tahu aku. Ya. Bebeng hati-hati, jangan banyak knalpot. Brrr. Duduk, eh. Melayang bae. Kau baliklah sana, aku ngimang, kayak kau tekajang ni kau. Lanjut. Maaf, Bapak tadi ngelek dak kawanku tiga ekor tadi nah? Katonyo tadi sikok nak ke Jakarta. Ditunggu Boeing-Boeing tadi. Ah, Boeing, Boeing, Boeing lagi siape, Pak? Ke sini, ke sini, Pak. Bapak ini. Nah, jadi, Pak, yang kedua ke mano lagi? Sikoknyo ke sawah mancing belut. Dak ado deh, ini sutradara aja, dak kan mancing belut. Yang ketiga tadi ke mano? Nyari talent. Nyari talent. Heeh. Bapak di sekolah mano, Pak? Sekolah mano Bapak ni? SMK Bakti Ibu. SMK Bakti Ibu. Guru ape, Pak? Guru ape? Guru mencintaimu deh. Bukan kagek bakal ada kejadian yang sudah syuting ini. Ada kejadian yang harus menyedihkan sekali. Tragedi cinta. Dia tu pakai jilbab. Di sininyo ado paku, Pak. Begitu paku dicabut, balik lagi ke batang mangga. Ngajar. Iya. Aku nak kenalan dulu, kenalan dulu, Pak. Ah, Herman. Tidak apa-apa, duduk lah, Pak, eh. Eh, Bapak dah salaman lagi. Dah salaman lagi dah. Silakan. Tidak. Penonton. Cemburu. Ternyata cinta Mek setipis kulit duren. Tebal kulit duren. Kulit duren tu berigi-rigi. Iya. Kadang-kadang wajar, menyakitkan. Iya. Samo dengan kulit duren. Ya. Nah, jadi? Mek ni mulus di dalam. Maksudnya tu bagus di dalam. Maksudnya tu tadi mah ini nah. Iya. Maksud kan perumpamaan. Perumpamaan. Duren itu kan bagusnya, iya, dalamnya, iya, wangi, tapi ada yang busuk juga. Di luarnya berigi-rigi. Menyakitkan hati. Iya. Iya. Jadi cemburu. Idak. Idak. Lanjutkan kali idak. Iya. Agak parah dikit, jangan jauh nian. Iya. Jadi ngape ini apa-apa tadi kan ni? Masih mecak gawe lame sutradara, manajer segala ape tu? Woi, Mek, Abah ni kan sutradara lamo. James Bond tu Abah sutradaranya. James Bond, James Bond. Iya. Iya. Tahu dak James Bond? Apo? James Bond. Kalau Mesir tahu dak? Meranjat Seberang Ilir. Oi, Bang, kalau ini Melayu. Meranjat sekayu. Kalau yang ini merajuk. Merajuk tu, eh. Dah, Mek. Tawo, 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 tawo. Siapo lanang tadi? Dak, Bah, kenalan bae dah. Ah, bapak dah. Naik ketek ke Seberang Ulu. Baliknyo naik pesawat. Kagek dulu. Cubo minggir dulu, wong cantik nak lewat. Kami ni idak nak naik ketek. Iyo, ngapo nak ditawai ketek? Nah. Aku nak betanyo. Apakah hubungan ibu dan bapak ini suami istri? Bukan. Nah, ngapa dipanggil Mek? Dio sudah kubuang, baru dengar ni lah. Sini. Apa? Dio telah menduakan aku. Aku kalu ditigokenyo idak marah. Keno diduakenyo marah. Kenapa engkau ketawa-ketawa? Karena lucu sekali. Ditigakan tidak apa-apa, diduakan marah. Marah. Nah. Dia seperti kulit duren. Kenapa seperti kulit duren? Tajam-tajam. Duren berigi-rigi, dia juga berigi. Apa yang berigi? Woi, ditanyakan siapakah gerangan pria ini? Iya. Engkau siapa? Tadi kan Kopek ini nanyo, apakah melihat tiga orang? Nyingok aku tadi tu, tigo wong tadi tu. Kemana dia tu? Ke arah sana. Salah satu lah nangkak. Salah sikoknyo ini, duo ikok lagi, kan? Iya. Nah, duo ikoknyo tadi samo lah, besak takokannyo lo. Iyo. Kujo tahu, eh, dia kak betiga nak beranjak gile. Oh, beranjak gile. Kagek dulu. Sikok nak jadi manajer. Dek, nanyo dulu. Besak takokan apo? Besak kelakar maksudnyo? Besak takokan. Besak kelakar? Cak keyoan. Iyo, dak apo-apo, kami nak mesak ke rumah dak katek duit, besak kelakar. Terus? Jadi ngapo yang tigo tadi tu? Tigo tadi sikok manajer, sikok sutradara, nah sikok itu tadi ape? Bendahara. Nah, bendahara. Dekak ni basing-basing. Weh, dak katek cerita sutradara ape segala ape dak dah. Dekak ni mulai nak gile. Lah, dak kado. Dio ni wong hebat galo tigo ikok ini ni. Uji kau wong hebat. Ha, uji kau wong hebat. Marailah dia ni. Dak ado wong hebat dekak ni. Beranjak lagi gile gale. Betige. Minggir. Tersinggung abah. Mek ngomong ke abah gilo. Ujinyo dak lagi mek abah. Iyo. Mek yang basing-basing, Mek. Mek basing-basing. Apa, apa, apa? Iyo. Apa tu blocking, apa tu? Blocking, Bah. Iyo. Emosi. Nah, ngape? Sudah, ambek intisarinyo. Iyo. Mau intisarinyo. Intisari, Pak Pesirah, dia kan stres. Nah, uwek yang jadi presiden, dak katek yang namenyo presiden, ape, produser, ape segala ape tu dak uwek. Produser, produser. Jadi tigo ikok ini cuma apo dio, Yuk? Stres. Katek-katek stres. Jadi masalahnyo. Mulai besok tanggal 32, kito syuting. Iyo. Tanggal 32 bulan 13. Bener. Ape jiku kalu stres? Ape cerite, bulan 13. Oi, Mek. Batas kito bukan bulan 12. Oi, Mek. Oi, Mek. Sini apa, Mek? Kau tabah, Pak. Ini bini kau apo? Lah, ini bini aku. Jangan ngayal-ngayal kau. Ngayal. Ngayal apo? Bini kau mano? Sesuai, bagus ka cantik, ngablak ngejak. Dak cocok suami istri. Pokoknyo untuk syuting dana 12 M sudah siap. Mek. Oi, Mek. Mek. Kito tinggal nyiapkan kameramen. Jangan-jangan dio betigo ni caleg gagal. Awak tu, Pak. Hei. Nepak banyu keno dulang. Keno dewek. Aku ini main film. Aku ni tokoh lagi dak sombong. Iyo, tokoh apo? Tokoh manis, eh. Aku apo? Aku apo? Apo? Tokoh. Sutradara. Hah? Bukan kau yang sutradara ni aku. Siapo? Aku. Aku. Yang gitu lah, gitu. Kau jadi ape? Sutradara. Kau jadi ape? Manajer sutradara. Kau jadi ape? Manajer. Kau jadi ape? Saya sekretaris keuangan. Gile gale. Pokoknyo, nah, kito tanggal 33 sudah siap. Nah, tanggal 33. Oh, ya Allah, la ilaha. Dia perlu dimaju lagi. 2000. Nah, 2000. Dem, berhentilah, berhentilah. Dek kan lah stres gale, Pak Pesirah. Syutingnyo hari Minggu be, hari Minggu. Kepalang mundur hari Sabtu. Ah, jangan, hari Minggu dak usah, Sabtu dak usah, hari Minggu kito kondangan. Hah. Coba mek benang merahnyo. Hah. Kamu lah tampil sini ngaco agut ngomong. Nih. Ah, apa sih lah beno dekan ni? Dekan ni wong lah. Oh, ya, aku nak ngomong. Kami ni, aku ni manajer. Aku nak ngomong. Nangis. Ini ni. Tertidak aku nak ngomong kau. Yo, yo, yo. Dia itu nak ngomong. Nak ngomong. Nak ngomong dia itu. Nak ngomong. Lanjutlah. Nah, ya. Episode berikutnya jangan diajak. Jadi, intisarinyo mak mano? Nah, nah, itu. Jadi, mek ini bae, film tetep kito buat. Bener. Judulnyo Kuntilanak Nyampak dari Got. Kuntilanaknyo yang mano lah? Ini cocok kuntilanak. Kau tadi ngomong kami dak bener, wong tigo. Siapo kami ngomong bener? Iyo, bener, mek ini. Hah? Bener. Berarti memang dak bener. Kamu berempat kak ni wong ngayal gale. Kagek, mek, empat siapo-siapo? Siapo melok dah? Nah, kalu mek dak apa melok. Bukan cak mano kalu kito jadi ke peran utamanya security be, security. Nah, security. Nah. Ini kami berdua sudah siap nak buat film, judulnyo Legenda Bagus Kuning. Dio jadi apo? Aku jadi apo aku? Ini jadi beroknyo. Kami yakin samo dio. Kalah. Yakin pertamo pengalaman dio. Iyo. Pernah nyampak pinang 10 kali. Nah, Jadi mak ini wong. Nah, perlu lagi di-casting. Jadi ini peran utama. Ini peran utama. Ini peran pembantu. Nah. Ini manajer. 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 Nah, kau peran jugo. Apo? Jadi bak beruk. Cocok, cocok. Manajer, sutradara. Pocok lagi. Beruk, beruk. Lumayan. Aku jadi beruk. Hah? Idak pantes. Yang bagus jadi siapa? Ngayal kali deh. Sesuai dengan idaknyo, lebih baik kau jujur-jujuran tanyo dengan penonton. Nah. Iya. Aku beruk apo? Kau lah, siapa ngomong aku beruk? Aku beruk. Wan. Nangis. Kau mesti bangga jadi beruk. Bangga, eh? Iyo. Honor kagek dibesaki. Nah. Nah, pisang bila perlu pisang se-Palembang ini makanlah galo. Kau carike pisang aku pisang gepok. Ngomong. Kau anggap aku beruk nian apo? Bukan. Ngomong-ngomong, tapi banyu ludah jangan keluar. Bukan beruk, bukan beruk, tapi mendekati beruk. Iya. Untuk nyesuaikenyo, agak deketan. Iya. Nah, inilah. Kau tu jadi, bukan aku tadi akting. Oh, jadi kau mak beruk. Kau neneknyo. Sus, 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 sus. Sudah, sudah, sudah. Sudah, sudah, sudah. Sesamo beruk, jangan galak beruk-berukan. Aduh. Jadi pokoknyo cak mano film kito ni berjalan dak? Iya. Berjalan. Hah? Penonton. Mak mano penonton, film kito berjalan apo idak? Kito jeda iklan dulu, kagek kito balik lagi. Tetaplah di acara Lenggang. Nah. Yo. Penonton. Akhirnyo tibo pada intisarinyo casting. Kau nak melok dak kau? Ngira budak kecil tadi. Ya, kito casting. Nah, Mang Anan saudara, panggil Mang Anan. Ya. Panggilan, panggilan Ya. kepada saudara Gobok. Saudara Gobok harap diam di tempat, yang maju Sani. Sani yang maju. Oi, kalu manggil wong itu yang dipanggil bae. Kau manggil aku keluar Sani. Iya, iya, iya. Itu namonyo melanggar ayat 1 pasal begoco. Bukan. Iya. Sani, kito casting. Saya. Ya. Ini Sani. Bukan, kawannya Sani. Ya, biarlah, dak apa-apa. Ya. Inilah calon artis Palembang. Aku calon artis? Iya. Kalu calon kades dak cocok. Ngapo? Hah? Ngapo dak cocok? Bukan aku yang ngomong. Panggil ngapo itu? Abang, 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 panggil aja. Panggil, panggil. Tamu, tamu. Jauh lah, jauh lah, jauh lah, jauh lah. Namonyo? Nidia. Nidia. Oh, Nidia. Nidia Siska. Siska. Ngapa Nidia Siska itu belum panjang nian. Belum. Nidia sebenarnyo Nidia Siskamling. Nah. Karena idak muat kalu panjangan disingkat Siska bae. Iya. Apa dia maksudnyo? Apa dia maksud? Iya. Dak cocok bae sih. Dak cocok. Hah? Cocok jadi apa nih? Beruk. Apa manggil aku beruk? Ah. Bukan. Kamu manggil aku beruk? Ini dia manggil kau. Hah? Ada yang manggil beruk tadi? Ini dah. Kau manggil aku? Iya. Ngapo? Ngapo? Anak beruk, anak beruk. Iya. Bukan aku anak beruk. Ini anak beruk. Ngomong ke aku baknyo ngomong. Aku moyang beruk. Udah lah, Mas Ari, balik lah. Sekarang, Nan, kau nak castingan? Jadi casting, jadi kamu beduo seolah-olah main film percintaan. Kamera, action. Bukan mau mano percintaan. Kamu nak main film dak? Yo main film. Nah, turut di bae. Jadi dulu. Ha. Ado lagi monyetnyo beruk. Kak Gobok, mano Kak Gobok? Dio nak casting jugo. Ha. Jadi ini. Nah. Penonton. Kita singkat ke bae, ya, casting lah sudah? Belum? Belum. Baru dapat beruk duo. Tambah sih. Ya, habis sudah dapat. Ya. Beruk sudah. Marah nian pecaknyo, Nan. Dio tu bukannyo marah. Ngapo? Ngapo dio omong tu secara jujur nian? Oh. Padahal dio memang beruk. Hus, hus. Nah, selanjutnyo casting apo nak dites dulu? Tes. Tes. Tes dulu. Tes. Tes. Iya. Tes. Eh, maaf ini Pak Manajer, ada telepon dari bini pertama. Oh, banyak bini. Maaf, Aa lagi sibuk. Ini bini kedua, bini ketiga. Maaf, Aa lagi makan. Pembantu, pembantu. Lanjutlah kalau. Telepon kalau. Bukan ini. Aku kan manajer, banyak duit. Nah, bukan jadi ini. Casting kita mulai. Nah, mulai. Ini seolah-olah sudah lagi, hah? Sudah, sudah. Sudah. Casting. Sudah. Dia alam Tinggal lagi keuangan. Alam hayal. Oh, nah. Masalah keuangan. Tinggal keuangan. Iya. Jadi keuangannyo casting. Nah, casting. Sudah jadi beruk duo. Iyo, yang sudah tu yang kemarin. Ah, ini baru. Ini baru lagi. Siapa nak di-casting? Oh, empat galo-galo. Oh, empat. Ini jadi umaknyo, aku? Ini jadi bapaknyo. Aku? Ini jadi umak, ini seolah-olah pacaran. Oh, berarti kita main di kebun binatang. Bukan. Main di sarang buayo. Jadi judulnyo Flora dan Fauna. Casting, casting, ayo. Casting, casting. Aku jadi emaknyo. Yo, jadi oh, aku Eca-Eca. Bercinta, bercinta. Yo. Oi, mano? Kito ini tadi kan masalah nang habis ke duit 12 miliar ini. Nah. Nah. Mak mano caronyo? Lah, itulah casting. Habislah. Ini ada dananya, Pak. Bagaimana uang yang ada di kas kita? Ya, belum saya salurkan. Salur mak mano? Maksudnya masih di dalam gerobok. Wow. Cocok, kan? Cocok. Cocok, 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 cocok. Cocok. Sudah. Kito ni bukan judulnyo beruk, bukan. Apo? Judulnyo kan menghayal. Menghayal. Nah, jadi duit 12 miliar tadi nak kito habisi. Bener, bener. Sudah berapo banyak yang sudah habis? Sudah habis, 9, 9. 9 M. Untuk beli tempe be 3 M. Ember. Nah, iyo, iyo, bener, itu bener. Ember. Pokoknyo se-M-nyo kito bagi ke penonton. Nah, itu bukan menghayal. Penonton dak layak. Sekarang kan untuk pemeran main. Nah, Ibu. Nah, apo jiku kan? Ngayal. Ha, ngabis ke sen 12 M. Dak habis-habis. Ika apo die? Ika apo die tadi? Cak mano kalu duitnyo kito beli ke Palembang bae? Nih, hoi. Kamu kan ngayal uwek sen 12 juta, 12 M tu. Uwek dak melok. Oi, Bu. Aku be disuruh jadi beruk. Iyo. Nah, ngayal jadi beruk. Aku jadi anaknyo. Nah, ya, ya. Nah, kau kak ni kan, dia kan Pak Pesirah ngayal, Pak Pesirah. Iyo, sano ke dulu. Nah, sini dulu. Sekarang ni kamu nak muat film sinetron, idak semudah-mudah yang kito bayangkan. Gawe kamu ni gawe pengangguran, gawe ngayal. Oh, bah, itu bener dibayar. Mak mano kamu nak main, nak buat film? Duit 12 miliar tu tamu tertidak cak mano duitnyo? Tak tahu, kami tak tengok lagi belum. Mak mano ni? Duitnyo masih di bank Swiss. Eh? Iyo. Di sikok Swiss, sikok di Taiwan. Iyo. Jadi, Pak Pesirah, dek ni kan ngayal, Pak Pesirah. Nah, lah dem domongku, dak usah nak ngayal-ngayal, lemak lah begawe, mencak kau kan abak, eh? Dari tadi tu, eh, kau tu nak, eh? Nah, panas sini, marahi lah lemak sini. Ma, kau lemak, Ma. Nah. Laki mana? Siap. Kau kan ni kan, lah dem domongku, lemak lah kau begawe, ika idak nak ngayal jadi apo ni? Presenter. Presenter, manajer, beruk, ujian tadi kan nak jadi ke daun. Astagfirullahaladzim. Lah dem domongku kan jangan, terjadilah. Kan ada ngayal bae masih. Nah. Jadi kalu hidup ini gawe apo bae. Sebetulnyo ngojek pacak jadi duit. Iyo. Nukang batu pacak jadi duit. Tukang parkir jadi Pak Ogah yang simpang-simpang jalan. Prit, stop, sibu-sibu, yang penting halal. Bener, bener, Bang? Kalu nak 12 M segalo macam itu, kito ngeri. Aku yang ngeri nyingoknyo. Kamu ngeri dak nyingok 12 M? Ngeri. Woi, Bang Sira. Bang Sira. Iya, Tut. Aku ni sebenarnyo lah ado gawe. Ngojek payung. Dio dak setuju. Hari panas kan ngojek payung. Ngojek payung itu ujan. Hari ujan. Wajar lah aku nak marah. Kau ni jugo ngayal jadi binianan. Nah, jadi mak ini. Astagfirullahaladzim. Ceritonyo, jangan galak menghayal, penonton. Kamu jangan galak ngayal yang macem-macem idak-idak. Biaso bae. Yang sekolah-sekolah. Yo, bapak kito dak sanggup beli HP yang murah, yang mahal, yang murah jadilah. Iyo. Iyo. Kesian tu. Nah, ngambek intisarinyo, nikmat ado di dalam hidup ini. Sampai di sini acara Lenggang Palembang. Kayak kito ketemu lagi di acara berikutnyo. Nonton terus ya. Hari Minggu jam 8. Ya. Kapal api masuk Palembang, banyu tenang jadi gelombang, kalu ati micik-micik dak tenang, nontonlah selalu acara Lenggang Palembang.